Jotono no phung kaham teisa tini phungni bologo haino rong no lamsogo norong nai tongbiang me baksa ang tak bari o thangui tong mukitwng khangna bagui iko ang lubiya khaknai phungo tak phungrogo gorok chana bagui lubiya khakna hanai bisile hale hamya lubiya gobo khe tolani hoite thai tokha ya phango no thaimaka thaio se iko ang tab khe chakmara charo phaikya chakmara thaijak tongo kora ang abo no phunai kaham kai ani bo khorok sakao iko abo bilim khai tong kahai pa yong ro kisa phunjai ben di phai tongo jodi kotorong hangkyang norong no alote se phunu pinai nai tongdi te ang lubiya singmangkha aboni gorok chana bagui ang khasing bulai kholnai iko khol tongo khasing bulai bo kaijak tongo bareo haimano khasing tei iko asuk se achai kho sikon chikon kho haipano khasing bulai rok bodori sakha motomjago ang nokba motomjak sia tei ang muibox awan sapigi tong khai ko awang khainai mani hinkhe abo kunu moida rokni guriya rokni do abo thapsu kwran ni awang se thapsu rok no chai maya hinkhe haini magana ta khibidi pura abono khogi pharani sugi awang khaijai mano ang no phunui nai tongdi iko ang o thok bai khainai o thok hingkhe rice bran oil abo chwng o thok no chachao o thok bai khaiya hinkhe khamya kubuni thok rok hinkhe master oil khai khamu omo khai kaham o bai awang khaikhe pura kaham khe soup swrabya kaham wngmo nai tongoi norok iko awang kaham mangkha o awang busi chaksi wngkhe buka chai si tongkha thoka chai si tongkha like khaidi share khaidi subscribe khaidi tei abekal sindi hambai